Түнү өнөрдүн Ногай халкынын маданият жашоонда көптөн бери сакланган икон манелиги болгон Амаллама Ногай өкмөтлүк драма театрынын биринчи премьерасы болду. Озган жылда йортумузда өткөн биринчи халклар ара конференцияда Караша Ширкеш Республикасынын башчысы Рашид Темризов өзүнүн алган токтосу акында ямагатчылык алдында билдирген эди. Пользуясь случаем при такой широкой аудитории, хотел бы объявить о том, что мною принято решение о создании Ногайского театра. Вот я думаю, что это тоже будет одним из таких толчков к развитию культуры ногайского народа на территории Карачаево-Черкесской Республики. Эмне бүгүнкү күндө йортумуздун жашоочулары эм конаклар, а алар көп жерлерден келген эдилер. Театрдын биринчи спектаклин карамага амал таптылар. Улумуз бек көтөрүлдү. Ал кап театр келген экен, биз мына сүлү талибелер аңладык. Недесин театр деген ул менин аңлавым мен ул халктын салый ички дүйнөсүнүн диаласы. Театр болған халқ, ол нәсіпті халқ. Дедесі, оның тілді өлмейді әдет, еоларды өлмейді. Соның себеп, бел-екон айттырған халқымыздың, мені соның сөйлен атағаным менім. Өсіп келетіға мені жастар, қызлар, олар оқуған не бар, бару артистер болған. Мені бүгін мүгінде артист, университеттерінің адамларымыз, мені сөйлен театрдың актерларымыз, сөйлен бізге жардам етеді ағандар, соларға бел-екон мүсіру береміз. Өтірі мүсіру береміз мұнда айда театрда бізім елдастарымызға, директорларға, режиссерларға бәрсіне күн сау ол айтамыз. Ең бек көтіресен бөттен де бек айтатанымыз, беретанымыз, сау ол айтатанымыз бізім республикамыздың басшысы Рашид Барызбиевич Темризовке. Соның арқасыма мұны бүгінгі күнде бізі театрын құралдырып береміз. Енді соң бір кісілап ары өттіріп соғын шығарып, ары үйкен айттыған театр болып аталады. Мың ел театрымыз бізім айттырған болып, Солай дүнияға белгілі болғаннан солай осынып сағынамыз, солай жүрегіміз қуанады. Ең жоғары көңіл, ең қуанышып, қуанамыз. Бұл өзіміздің театр ашылғанына, біздің мәдениетлеріміз өсіп жатқанына, ол біздің ескі ойларымыз қазір мына көзіміздің алдында болып жатқанына бек қуанамыз. Бізге бүтін түрлі мәдениетті тудырма керек. Бұл театрымызда керек, бүтін түрлі санаттар. Театрымыз болып жатыр, музыканттарымыз болсын, жыршыларымыз болсын, операларымыз болсын, балетларымыз болсын, бұл декоративный санаттар болсын, түрлі ювелирларымыз өзіміз болсын. Аллаға шүкір художниктарымыз бар, жыршыларымыз бар. Сол бүтін түрлі дүниеде болған мәдениетіміз әмісін тудырма керек бізге. Өзі шотты тудырғанымыз бүгін біздің өзіміздің ескі генларымызды тудырып, ескі дәрежелерімізді көтермеге керек Ногай халқының. Сол ол әр уақытта өзіміздің ойымызда, мына қарттар, біздің қарттар барлығымыз сол ойымнан жашаймыз. Аллаға шүкір, жастар қазір өзіміздің ойымызды бұл дүниеге шығарып жатыр, соған бек қуанамыз. Театр өзінің құлығын басылайды деген қуанышлы хабар дүниеде жашайтаған ноғайлар арасында сол сәтле яйылды. Яз театрын көрсетуіне деп қыралымыздың түрлі мүйіслерінде жашайтаған ноғайлар йылдылар. Бұл премьера Саулай халқымызға шынты байрамға айланды. Келгеміз Кангылайдан, сосы бізім ноғайларымыздың үкен яқшылығы, театр первара сашылғаны, соға біз сүйініп, соға сізде де Яқшылық болсын сонды соға кегеміз біз айтпа. Бізде Ноғайда как раз кім қайырды тұрған, қайырды болса, имені место Ноғайда әдет. Икон әдемді түргі шығарып, сыйлап сонды. Біз Мұрат әкеміз ойланамыз, осы театр самы икон жерге отыртылатыр. Орыс театр бар еді, көзатлар бар, енді Ноғайлар да соға сүйініп келгенсіз. Бүгін Ноғай халқында тек Қараша Черкеш республикада тұрған Ноғайларға тұл бәрі біздің міндеттер қайырды тұрады, Ноғайлар қайырды тұрады. Турцияда болсын, Голландияда болсын, Астраханда, Дагестандағы Ноғайларға, бәрі Ноғайларға бүгін үйкен байрады. Нау бірінші өкмет атымен құрылған театр. Ең бірінші көрінісі
Мине биз сөйлө көрүп турмаз, ул бизге икон маданиятыбызга икон косун болады. Неге десең, биздин халк өзү өнөршөл халк. Эми биздин жазуучуларыбыз да, драматургиядан жазуучуларыбыз да көп, Аллага шүкүр. 30-cı yıldan alıp mine bugünkü günkü şekilde hem mine yumoristik degen janrman yazatağanlar da bar edi. Bar mine Aşdaut Naymanovtun köp zatları var. Onu da biz sınada salma bolakbız. O bek kızıklı, hem bek de yarasık zat bol ketpey boladı. Sondan sebep mine bugün biz barımızda jıyılğanbız noğaylar tek mındağı noğaylar kelgen yok. Bizge konaqqa Astrakhan'dan da, Neftekum rayonundan, Kümün noğaylardan da bar yerden de kelgenler. Sondan sebep olar bizben bizim süyünüştü. Bizben birge öktümsüydü sosunday noğay teatr kurulğanı. Men senemen sosu bizim noğay halk sos teatrdı bosatpas dep. Her zamanda da salmağan piyesalarga kelip so bizim her zamanda da biz süyünüp kelip sos teatrga bizim süyünüşümüzdü kötürüştü birge bölürdü bilemen. Спектакль басланяктан алдын караушылардын алдында өз сөзү менен жаңы түзүлгөн өкмөтлүк драмалык театрдын тамадасын борушларын толтурушу Валерий Казаков сөз айтты. Мына бүгүнкү эки топ биздин агайларыбызды кооп чалыштылар. Бизден да икон көп жерлерде шагып жүрдүлөр. Кулаклар болмадылар, мындай ачык көздөр бегару биледир. Советский партийнин кулаклары аларды саулайды биледир. Биздин Новайдын икон культурасы, икон сондай бир терең заты болгонунан мына театрды этик болуп асирет ашык болуп кетти. Эте алмадылар. Бүгүнкү күндө шүкүр Аллага Рашид Барзбиевич Темирезевдин жигитлиги менен Соястын мынадай ару өттү соо биздин халкка сосундай икон Даубек керек тилин жойтпасын, адеттин жолун жойтпасын. Бир бирин халк экенин билсин, мына икон Кыралдын ишинде Новайдын аты бек икон тамыр бектерин сол культурасын десин бар заттыра жеткерсин деп мына биздин кардашыбыз Рашид Барзбиевич Темирезев мына былтыр икон международный конференция болгон Озатан жылда ал айтты: я принял решение о создании Ногайского государственного драматического театра. Сол күнүн баштап саулай ногайлар салы. Сол күнүн баштап саулай ногайлар кайсы дүйнөдө жашаса да сосу театр болот деп икон кубанычтар болду. Сол икон шаатлама бизге ян жактан телеграммалар келди. Сол телеграммаларды окумады деп беле тийисли эди. Тек сизинде сүйтүп таласып мына спектакльди көрмөй асык атанан себеп мен бир аз кыскасын айтайын. Келди телеграммалар бизге Казакстандан, Турциядан, Дагестандан, Москвадан, Ставропольский крайдан мында элчилер дегендер, Чечнядан, Астраханский областтан да мында конаклар элчилер дегендер. Ян жактан звонит этип интернеттен эле бүгүн көп сүйлөнө барады. Сол баарысы бир тил менен сөз аткан сүйлөдү. Алла ыраазы болсун деп айтам. Тагы да бир кере биздин башчыбызга Рашид Барзбиевич Темирезевге. Эндиси сосундай аруу затлардан эткенден соң себеп бизде мында ишибизде биз менен биздин министрибиз культурадын башчысы Мадина Сергеевна деп Бөлбек Акылов деп Сергеевдин жаш кыз келген. Сол биздин министрга сөз бермекчимин. Действительно, Ногайский театр – это пятый национальный театр в нашей республике, который был создан... Вале, конақлар Ногай театр бізім гертіміздің 5-ші миллет театры болады. Ол республикамыздың башысының указына көрі түзілгенем өктемлікпен айтпа сүйемін, Қараша Шеркеш Республикасы Россия Федерациясының субъектілерінің ішінде миллет театрларының санымын 2-ші орында алады. Театрның ашылуы ол белгілі іс, тек Ногай халқына тул, а Саула республиканың маданият яшауында белгілі іс болады. Ногай милетінің ішкі байлығы театрның өрленуіне сөзсізде себеп етек. Етімісілер ем үстінліклер театрның коллективіне деді Қараша Шеркеш республикасының маданият министрі Мадина Гулгова. Задачей театра является сохранение яркой самобытности культуры, которой отличается ногайская культура. Стоит вспомнить и инструменты, и красочные костюмы. Здесь есть огромный потенциал для развития театра. Я хочу пожелать огромных успехов всем сотрудникам театра, которые являются своего рода собирателями народных сокровищ.
которые будут передавать эту культуру своему зрителю, которые будут сохранять связь с народными традициями. Хочу пожелать всему составу театра огромных успехов, огромных творческих успехов, благодарного зрителя и приятного всем просмотра. Эмміне спектакль басланды бірінші тақиқадан алып қараушылардың эсілері сахнада. Келгендер сахнадағы көрініслерді бір тынысман қарайдылар. Сахнада бу отаган ислер спектаклдин үрмөлү сюжети караушуларды биринчи дакыйкадан алып эсирге салды. Ногай Ямагата өз тилинде спектакльдерди карамага сүйөт аганы, сондой көрсөтүүлөрдү көптөн сагынган акында толу аншлак шатлайды. Сосу икон куанышламалмага барсы де жүрөк телезүү менен келгенлери эм жүрөклөр толуп, куанышлы сезимдерге көмүлген акында күчлүү косоолор айтадылар. Elbette bu Novaylar'da ikon bayrağı. Ne kadar bugün bizim hükümet drama tiyatrı açtı. Şükür Allah'a o günü de geldik. Sağ olsun Respublikası başçısı Raşit Baris Biyiş. Temrez ol söz vergen edin. So sözümle bu doldu. Hem sütüp ben o başçı. Her bir söz, bergen sözü doldurup para tanıdım. Bu radyo bir yılanlar. Bayramı kavul olsun. En de köp yıllarda so drama tiyatrı berkip bizim işimiz yaş adamlar, artistler olup, Moskva'da başka yerlerde çıkıp seyretip bize arı spektakları kursatını Allah versin. Elbette bunda kobzat sonu. Tiyatr bu kadar sonu. Tıl de, taza söylemeye gerek. Ballar kadar olayak deme olayak o. Bizim kulturamızda yüzük, tiyatrda yüzük, ballar kaçıp yüzük gerek. Kaç zaman durma gerek, kaçıp oturma gerek. Artistlerimiz kaçıp, or korun olayakları ballarga. O da yüzat. Her yakından Karaganda da drama tiyatr ol kültürümüz öz konum bildirdi. Biz özümüzün kardeş halklarımızın tiyeng olalımız bildirdi. Bize bari dendi Karaşay tiyatrı, Abaza tiyatrı, Çirkeş tiyatrı, onlar sağ olsunlar, onlar da yerden bilgimi de bilemem. Ayak üstü samağa tiyatrda biriktirmeye bu Valeri Stepir, Kazakov kok kuş salgan, onda kuşu boz ketmesin. Halkımız da gelip tiyatrlarda birisi birisi korup, toylarda yürgünü yol yürsünler. Hayırlı saat ki Nogay drama tiyatrı. Bir garı uspekte. Tem söylüyorum neki yaşamın bir kelseten. Köp zatlarda aytadım da. İkonlarım ben kışkilerde yaşamarak. Gençek ben kaynana. Oluman anası. Ballarman. Ballardan etmeye gerek de. Söz teması aru. Ben bileyim ben de aru oynaydılar. Aru oynaytağanlar var. Erken yurt halk tiyatrının adamları. Barısında 1985-80 yıllardan beri bilemem. Birinci ol bolar men spektaklim sağan eder. Ego yakşılık degeni. So zamandan bastağan ol nesi onun. So tiyatrın özögü, özögü. So özögtün esinde dağ özüstü geldi. Bu ne halk tiyatrı tuğu. Hükümet tiyatrı oldu. Sonan sebebi hükümet tiyatrı olası, hükümetimizge belgeli tiyatrı olsun. Bu ikon bayram bizde. Bizim muradımızga yetti. Milletimiz ne gedesin bizde ona de gasudarsın tiyatrı yok. Bugün aşılamız. Мен бик кунаймын, мен адамдар келеди, келеди, келеди. Сонун үчүн мен жүрөм бик өктүм болуп, бүгүн күндө икон сүйүнүш бизде. Неге десең, биздин икон историябыз, биздин икон сонадай китепларыбыз, делерибиз жазылган эртеден аларды бизде театрда көрсөтүп адамдарыбызга кимди биздин тукумубуз, кайерден биз чыкканбыз, биздин немиз, тамырыбыз кайерден. Эне сонадай культурный затларда мынадай театрларда көрсөтүлөт, иммилет сонун окуйду со история книгада. Сонун үчүн мен бүгүн бек кунайман көтөрүшүндө бүгүн кинетлеме кутлайман. Биздин мындай күн байрамыбызбан ягы жакшы жолго яллах биздин театрыбыз сүйүп өрнөлүп кетсин.
Сүйу оты сөнмес деген спектакль Абхаз драматургы Шота Чкадуадың кукла деген пьесасы бойынша салынған. Оның көрсетуі бойынша Дагыстаннан Өкметлік Ноғай драма театрының режиссері Байсултан Жумакаев қылық өткен. Тура сайланған пьеса, актерлардың кеспілі ойынлары, өрмелі терен манелі сюжет бар затта қараушылардың жүрегіне жетті. Театрдың бірінші актерлары Марина Қойлыбаева, Родион Унажев, Светлана Мусылханова, Майя Рамазанова, Асият Рылова, Шабан Найманов спектакльді жоғары дәрежеде ұзар үшін бар күшлерін салдылар. Я удивлен, восхищен и влюблен в этот коллектив. Я счастлив, что я видел первый спектакль Ногайского уже профессионального театра. Я думаю, что это люди, которые сегодня смотрели, они тоже в свое время свои мысли тоже выскажут. Я единственное, что хочу сказать, что это профессиональный театр, у которого будущее видится, просматривается. Был профессионализм удивительный. Я смотрел спектакль, думал, ну кого же поругать, кого же интересно, хоть режиссер, что ли, поругать. Ничего у меня не получилось, мизансцены удивительные, актеры и актрисы удивительные, поэтому удивительному новому Ногайскому театру долголетие. Ну, что носили на руках этот театр. По-моему, Карачаево-Черкесия будет гордиться в скором времени этим коллективом и этим театром. Бек сүйнемен, бар Ноғайларға да нау икон, байрам. Мен келе атырған заматында криктен алдын, бірімізді Ноғайлар салам алейкумнен алдын, байрамман деп саламласқанлар. Сау олсынлар, икон адемлер, бізім мына театрды басында ойланып, онан қиыланып, сол неді өзінің орыстар айтқандай логический завершениясына әкеліне. Мына бүгінгі премьера біздің сау қай сауылдан Балтауын Тоқтамыс Орайын сауылайында бүгін жиған, я алла ашылған мына күн болып, мына бізге байрам болып сүтіп барғаннан алла қайтсын. Сосан Маламадың республикамыздың мәдениет яшауында жоғары мәнесі болғаны біреуде де шек тудырмайды. Тарихлық іс толды, буын сөзсіз де бар үмітлерді ақландылар. Спектакльдің барысы бойынша сахнадағы актерлар қараушыларды емде илаттылар, емде күлеттілер. Толы аншылақ, шешекей байламлар, құтлаулар бүгінгі кешілік саулай халыққа шынты байрамға айланды. Хайырлы сәтке болсын бірінші адымың Ноғай Өкметлік драмалық театры.